Trí dó hían náid beodíí bríanann seo ag léamh cúpla scéal nuaachta an seo don 1,2017 agus sa gapan sibh go bhfuil me ag sprí le ma telefón chlichte agus mé caintlibh níl tá me ag chur an amadóra siúl. Mar man dhéana mé sin go tSiria an lé agus níl sibse géirimh a géisteach liom fean lé a bhfuil. Well, stócha gur bé Jeff Sessions mór scéal an lé inniuh, mar tá Donald Trump ag cóirthú nach móna sásta atá sé leis an ordaine. Le bheith fírinne tá cuma an dearag bhuille agus an choí agus na goibh dearige gan trácht ar a bhiúnach agus a phríoch Donald Trump agus é caint faoin ordaine agus tá seo ag crime na dáimhe a bhí idir an bhirt. Cúpla aisteach a bheith iad riamh a dúirt daoine. Tá Jeff Sessions ag rá go bhainfí sé agus atá sé sin únach cibé is cíal le sin. Tá foireann Donald Trump cleachtach a leisce le dhearáin faoin ordaine Jeff Sessions. Ach bhainú siar don na seanadóirí bhí gcaiche duine ar leis dé luain nuair a chomhlas siad ag cáine Jeff Sessions an tacaíthóir ba díilse a bhí ag Donald Trump a riamh. Ach ní amháin mar a tharla ach réamhabhaireach do na focail nimhneacha géara fantacha siúrach Donald Trump waid coppla lá dar gcéan in aglah leis an New York Times. Níl is agam caiidearach mé leis an úsas Sessions. Cuine de cháirde congrach agus Donald Trump go fad de wet agus is leat Peter. Mar is léir nach bhfuil an congrach sinna déanana in Wahasdom. Agus muide cainte ar an uachtarán ar Eileen le caint faoi Robert Mueller a trí is agalium an áireacht Gearmáine se úsáid, ní dearan gan úsáid san Mueller féin é gan me leis caiim mar hróna héide. Tá fisrúchan Robert Mueller ag leanacht ar agus is léir go bhfuil agla ar Donald Trump I dtíobh tátal an Iosrael nach deach amach go ceann támal eile agus céir de cheachas as an tátal sin ach níos mó fisrúcháin dearan. Mar sin tá Donald Trump ag ransú chomhlra na visreathirí le féachant an meach éon chuimhlint leasa acu a dhí cháileoch iad don fust.
nó beidir a deatoch droch heist nó mí chló a haringt an visrúchan. Buideas dámech Trump inán íochad a chur a rinstin a fisrathirí séanna margheall na chuimhlinn tí leasa seo. Agus tá an cuardach seo leathan go leor. Ach leannim mé ráile sé géint scéal eile scéal idirnáisiúnta an tSiria sa chás seo. Tá dóchasán is chosúil margheall chaabhar Israel. Nus ní chreidim go dúrach Israel chaabhar de aine ach sin scéal eile. Tá Isabel Kershna ag thuairt le fios go bhfuil na céalta páistí Síríacha agus an lína cuimhdeachta á scúba thar theorainn maidin chun cóidú a áil I glinicí in Israel. Iad a géalún mu sleanúir eis bhaile is stúiche. Tá leorathe lán le soláthar ag teachtasteach go bailte beag na Síria trí dheachta sa Codlaidínigh a thóg Israel ó phléas gan tSiria amach go cathartha agus sa gheata sin tá carn an mór a plúis, ginedóirí, leabhilún lítar bhreosla, ábhar tógála, tony bróga, fuirimle do linimh, fribheithaíocha agus fiúháin feithiclí agus miúil. Well, má chreid ar an scéal seo, má chreid an daoine an scéal seo bíoch acu. Faoi dhéide tá daoine ag ghlacha le tá béal agus an ghaeilge imithe uaim. Mar bhíonn tinnis go forleathan. Well, túirí mé tinnis forleathan ar seo na Codlaidínigh. Sé dus Codlaidínigh ná droga cosúil abriméis le síaltas opium is dócha. Tá muid inán léargas nó spléacha áil ar an neacrocht agus muid ag breathnú ar Reddit. Tá grúpa áirithe ar Reddit in bhfuil andúilí ag lor cabhrach ach freisin rochtain ar a ghrugaí. Gach lá an daoine atá itse ag an epidéim sin apócail a bhí bhaim epidéim seo ag ceangal ar Reddit chun chomhairle a bhhailirtú ar $100 na ribí agus chun spreag a thuirt do dóibh siúd atá ag fannacht glán nó atá idir rá seán na meá ó híomh téarnamh agus aithnes agus tá rionteach ag cuine a gáirte ar líne nach bhfuil ag postáil níos mó mar fuair siad bás. Tá ceannaí thóirí agus díoltóirí droga
drogaí éasca le heimsiú an Italín agus iad gúsáid teachtarach tí códáilte léirmhíní a níntinachaí. Ceart go leor Riley. O.J. Simpson sé rais san Nuacht mar credigí nó nácredigí tá an túsal Simpson sa réis parúla ail agus fogtar sin go scail for tSiria sa bhfad. Dúirte go raibh síl sir ó achran aige. Nach raibh aithneas ná caiismirt ná taighde mar sin ina héal riamh agus má séideann tú sin tá droichead le díal agam bit. Ach, fuair sé an próil. Hit O.J. Simpson is súile na naine loich pelle ordarim agus eisteúr go dtí míúsáideúr a bhrá é díblethe agus é na chosantóir gá stúnmharathe agus a raibh go dtí féisiúnach rabálaí féisiúnach agus míábhrach. Ach fós féin chuaigh sé os cóir coiste parúil déar daoin tuisbaint an gná féinmhaoinín grá leis a goiste guma deaghaine é agus ag tuairt le fios go neamh geallraí hochtar le go leor go bhfuil síl aige sir ó. So mar na deirim má chreideann tú sin creite tú íon rud. Ach, tá sé tar éis sé féin a ghéal mar an deaghaine agus becheartú in blaca leis. Yn dlí sláinte. An tacht chóram sláinte in achcuine. Ba ua leis na daoine an dlí seo Obamacare mar sarachne go dtí gur smuoine siad ais gharm agus gur thuig siad céirt a bhí rompa. Ní dóilem gwyl mór an eile le ráthagam, ní le fágheacht 10 ó 5 seconds diag. Céir de tá le ráthagam, cúpla focail nua, ompriocht. Bheith B.F. Skinner, bheith simig B.F. Skinner sa téirme sin. Nuair a aibríonn tú gan chonra is sir aibríú. Cólacht tú mar hampla branchi de McDonald's is gnólacht sein cheadú na siús dócha. Lehantin is go rábach más féidir de hola go gehéasca. Son an casta, corach agus lúbach. Má bhíonn tú ag smoine fútainn an támar fad agus chomh maith agus atá tú, tá tú gaisciúil agus leheadach. Má na mbeánaíonn tú do fósam a rudhá, deartha, is mós dúisí go bhfuil tú ag chur de bhéir is sealán. Tá go leor daoine caint faoin Air Laftán san Antarctic. Atá dul faoi isce agus baim muid tuairt Air Scaribh sa bhfad. Má úsáidteann tú crackan chun rud a dhéal, ifir a héin tá tú téisiúil
Geef het oos, show le fuivere, le fiacal agus bir. Ceir de sainim don scer sin chósta na Australia an bhór scer wacaneach. Go sin go is. Tan scer sin ag scafa. Ní léon nó le rágam an jobh. Sin iad na scéalta mór don láinjobh, tá súla agam go bhain sibh taithneamh asú, agus go mbeidh muid a caint le chéile ríis sa bhfad. Idir an dálín goim rath dé